Et siin on tegemist siis tähendab Ormsi rahvariidetega ja meil on need vanemad rahvariided, mis on meil Österbrooni eelsed, on ka järgnevad. Et see koosneb siin pihkseelikust ja siis peal on tal käised, mis käivad ära. Kuna Ormsi naised olid tol ajal pidevalt olid lapseootel ja keegi oli rinnaga toiti, siis oli hea seda ülemist käist otsa üles tõsta ja last seal rinna ka seda, et need rahvariided ja peas oli Tanu ja ütles, et rahvariided ei ole naisel rinna peal toita. Ja siis tuli niisugune mees nagu Österbrom siia, kes mitmete heade asjade hulgas siis ütles nagu hästi sobilikud. Ja sellepärast siis pärast seda me räägime siis ilisematest rahvariietest ja Österbrooni järgsetest ja siis oli selle mehed käisid siis Rootsis ja Soomes ja ossis sealt riiet ja naised õmblesid siis endale pluused ja õmblesid pluused nii, et need käisid siit üles nööpidega kinni ja pähe pandi siis selle Tanu asemel pandi siis rätik ja rätik siis tõmmati kinni, et naise ilu ei paistaks meil kuskile välja. Aga Vormsi naised tegi hirmsasti tööd ja tehti ka ilmselt rohkem tööd, kui räägitakse siin teistel saartel Muhu ja Taagö ja Saaremaa ja sellepärast oli meil siin on praegu puudu on, mis on kaasas oli vardakott, nii et naiste käed pidid kogu aeg töötama. Öeldi, et kui naine istub nii sama ja käed ei käi. Yes.
syntit poikki maan. Tuolen myötä soitto herää pauhamaan. Taas laulu raikkuu, viini marja kuohua. Otkan ruusu, otta poimia. En lähte seurakseni Hey!
Käes on suvi meil taas Saaremaal, ümber lõhnab ja hallendamas. Minu koduks siin väike pool saar, nimeks saanud on ta Sõrvemaa. Kuigi kadakaid täis tema pind, ikka tagasi kutsub ta mind. Sõrve poolsaar ja ka see pikk Sõrve säär, kivi klimusid täis kalda äär. O, Sõrvemaa, salme. O, Sõrvemaa, sääre tipuni välja teed saab. O, Sõrvemaa, meretuultele avatud taad. Sõrvemaa, ei ma iial siin jätta ei saa.